Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Ղուկասու։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ոմանք եկան Յիսուսի եւ պատմեցին այն գալիլիացիներուն մասին, որոնք Պիղատոսի կողմէ սպաննուեցան, երբ Աստուծոյ զոհ կը մատուցանէին։ Յիսուս անոնց ըսաւ. «Կը կարծէ՞ք թէ սպաննուող գալիլիացիները միւս բոլոր գալիլիացիներէն աւելի մեղաւոր էին, որ այդպիսի վախճան մը ունեցան։ Ոչ, կ'ըսեմ ձեզի, որ եթէ չապաշխարէք, դուք բոլորդ ալ նոյնպէս պիտի կորսուիք։ Կամ ի՞նչ կը մտածէք այն 18 մարդոց մասին, որոնց վրայ ինկաւ աշտարակը Սելովամի մէջ եւ սպաննեց զանոնք։ Անոնք աւելի յանցաւոր էին, քան Երուսաղէմի բոլոր բնակիչները։ Ոչ, կ'ըսեմ ձեզի, որ եթէ չապաշխարէք, բոլորդ ալ նոյնպէս պիտի կորսուիք»։ Անոնց հետեւեալ առակը պատմեց. «Մարդ մը կար, որ իր այգիին մէջ թզենի մը տնկած էր։ Թուզ քաղելու գնաց, բայց թզենիին վրայ պտուղ չգտաւ։ Այգեպանին ըսաւ. «Այս երրորդ տարին է, որ կու գամ թուզ քաղելու, բայց չեմ գտներ, ուստի կտրէ զայն, ինչո՞ւ անիմաստ կերպով տեղ գրաւէ»։ Այգեպանը պատասխանեց. «Տէր, թող այս տարի ալ մնայ, ես իր շուրջի հողը կրկին կը փորեմ եւ պարարտացուցիչ կը դնեմ, այս ձեւով թերեւս պտուղ տայ, ապա թէ ոչ գալ տարի կտրէ զայն»։